fell-awen, anṣuf yes-wen s axxam n yidles Ṛeḥmani Sliman Uweqqas. S lferḥ d ameqqran, am leɛwayed ay d-nettemlaqad bac ad nesqerdec yiwen gar yisental i d-nettheyyi kul ass n ssebt lawan-a. Ass-a, donc, neɛreḍ-d Mass Saɛid Cemmax, nous avons l'honneur de recevoir justement docteur Saïd Chemakh. C'est un docteur en linguistique, donc enseignant en linguistique de l'université n Tizi Ouzou, auteur en même temps, yekteb-d yiwen wedlis umi isemma Gar zik d tura. Asentel i ɣ-d-yewwi ass-a, isemma-yas tasekla tamaziɣt yuran, littérature berbère écrite, le cas de la littérature kabyle. Donc, yusa-d i wakken ad nesqerdec yid-s tamsalt n tsekla taqbaylit. Nessaram d akken ad nesɛeddi lweqt, taswiɛt igerrzen yid-s, imi d yiwen usentel s wazal-is, d yiwen usentel i ɣ-yeɛnan, i yeɛnan merra tudrin-nneɣ, i yeɛnan merra ayen aɣ-iceɣben. Bla ma nɛeṭṭel fell-awen, ad s-nefk awal i Docteur Saɛid Cemmax, ad s-nini azul fell-ak, anṣuf yes-k ɣer tɣiwant n Uweqqas. Tanemmirt, azul fell-awen, tanemmirt imi d-tusam timlilit-agi-nni. Bon, di tazwara, amek i d-tusa tikti-agi-nni, asmi akken i qqaren interdit, nniɣ-as interdit, les interdits. Xaṭer ma yella lḥaǧa i li permise ur tesɛi ara akk sser. Ma akin dɣa interdit dɣa nṭeḍ iman-as. Donc, asmi sliɣ Remḍan Ɛecab ruḥen ad wten, sɛuɣ-asen lkad ass-a, kil interdit. Bon, atan Ḥmed, atan ncekka, ass-agi tella teddi. Donc, awal bɣiɣ ad d-awiɣ, c'est, di tazwara, d ayen yessefraḥen aṭas, c'est un plaisir. Ma tawḍeḍ di tɣiwant d tamecṭuḥt am tagi-nwen, ad tessiwḍeḍ ad txedmeḍ timliliyin ɣef yidles, ɣef tsekla. Ur nessaweḍ ara ula di la Maison de la Culture n Tizi Uzzu ad nesɛu un café littéraire neɣ un club littéraire. Le seul i yellan, yella deg Buzgan. Donc, maintenant, c'est la capitale de la wilaya n Tizi Uzzu, CRA. On se pose des questions. Ayɣer? Axaṭer waqila wigad-agi iḥekmen ur ḥemmlen ara aṭas tasekla. Parce que tasekla, c'est aussi la subversion. Et la subversion, c'est, s latinit, c'est la sous-version, c'est la remise en cause des idées véhiculées par le système, c'est la remise en cause du système. Donc, ttagaden-tt. Et vous avez la première phrase, elle est donnée par Rachid Mimouni dans Le Fleuve détourné. Donc, est considéré subversif, ayen i sen-yeffɣen i tmuɣli-nsen, i wayen ttwalin nitni, ad k-inin non, c'est subversif, donc interdit. Bon, awal-nneɣ ɣef tsekla tamaziɣt. Deg wawal tasekla, illa asekkil. Asekkil, d ameslay i d-yekkan s ayen umi qqaren les langues afro-asiatiques neɣ kamito-sémitiques, i d-iqqimen di tinat, di tɛibrit, wala di taɛrabt, cakl neɣ ccakl, qui veut dire caractère. Donc, ma nenna-d tasekla timawit, ixuṣṣ cwiya, xaṭer s la définition-nni, dans littérature, littéraire, il y a lettre. Il y a écriture de la lettre. Donc, tinna i yellan d timawit, i yellan l'oral. Askasi zedwin, ula d nettat d tasekla, imi tasekla ilaq ad tettwaru. Maca, yettwaqbel wawal-agi, yedda. Donc, mačči ḥala nekkni d lǧens amezwaru neɣ d lǧens aneggaru ay yesɛun tisekla. Ur ddint yakk leǧnas akken ma llan. Ass-agi llant azal n 6000 n tutlayin di ddunit. sɛan akk tasekla. Ayen i d-ibanen deg-sent d amur ameqqran, d timucuha neɣ d tamedyazt. Ma nuɣal ar tmedyazt, ayɣer? Imi tesɛa la rime. On t'entend pas. Là-bas. Voilà. Ben, suɣeɣ. Et pourtant, j'ai la manifestation. Alors, donc, ma nmuqel ar tmucuha timezwura, akken i tent-nnan, d timenna i tent-nnan, mačči d tira i tent-nnan. Donc, d timawit, d awal kan. Que ce soit l'épopée n Gilgamesh, neɣ arma niweḍ-d l'Iliade et l'Odyssée n Homère, mačči ɛla Homère, llant aṭas n les versions fell-as, puisque yal yiwen yettbeddil-as. Et ad tent-naf menɛent-d si tatut, ils ont échappé à l'oubli, imi lɣaci uran-tent. Acu yeḍran nekkni did-neɣ s Imaziɣen, c'est que ayen i d-nessaweḍ si timawit d tasekla n lqern iɛeddan, d ayen uran ama d Iṛumyen, ama mbeɛd d Imaziɣen s yiman-nsen, wamma yal ci din iruḥ. Aṭas i yuran s tutlayin tijenṭaḍ. Imezwura d wid yuran s tlatinit, ama d tamedyazt yecban Florus neɣ Coroebus, lqern wis 5, Florus lqern amezwaru, neɣ wid yuran i yellan comme Afulay, Apulée, d i yuran ungal amezwaru n ddunit, le premier roman, c'est L'Âne d'or. L'Âne d'or mačči aɣyul n wureɣ, aɣyul ureɣ, l'Âne doré, neɣ aɣyul werriɣen. Il y a un problème de traduction. Neɣ Les Métamorphoses. Donc, netta i d-iskecmen dans le livre 5, dans le livre 6, ce qu'on appelle le mythe de Psyché, i d-yeqqimen ar tura. Et llan daɣen wid yuran, tuɣ-iten kecmen di ddiyana tamasiḥit, ama d adafeɛ ɣef tmasiḥit, neɣ uran ɣef lweqt-nsen, maca ils sont classés, ḥesben-ten comme des écrivains chrétiens, i yecban Tertullien, i yecban Saint Augustin, d win i yettwassnen aṭas, La Cité de Dieu, neɣ Les Confessions, i yecban Saint Donat, neɣ Arnobe, et ainsi de suite. Et dagi wali, donc, maca s tmaziɣt di tallit-nni, ur d aɣ-d-teqqim ara kra n tsekla i d-nufa. Qqimen-d kan ayen umi qqaren les inscriptions libyques ɣef tneṭlin, neɣ ɣef leḥyuḍ n yefran, et ainsi de suite. Ilaq ad nerǧu arma d tallit tineslemt, di tallit talemmast, au Moyen Âge, anda ad naf llan wid yuran s taɛrabt, akken daɣen llan wid yuran s tmaziɣt, ameɛna s isekkilen n taɛrabt, gar-asen win i yettwassnen yakk, Ibn Tumart. Donc, livre i ɣ-d-iqqimen ar tura mazal-it, c'est أعز ما يطلب. Et wiyaḍ-nni, Rwalǧlani neɣ Lwancarisi. Donc, wigad-agi akk s tutlayin tijenṭaḍ. Ilaq ad nerǧu arma d tazwara n lqern n 20, akken ad d-banen wigad ara yarun tamaziɣt s tmaziɣt. Donc, amezwaru deg-sen d Bulifa. Bulifa, ayen umi qqaren les cours de deuxième année, les cours de première année, xedmen-it 1886, 87, asmi d-xedmen le brevet n tmaziɣt. Le brevet-agi, ilaq ad teẓrem, tesnulfa-t-id ddewla n Fransa i yixeddamen-ines, ama d wigad i ixeddmen d iɛsekriyen, les officiers militaires, les officiers civils et les officiers de justice. Ma yella bɣan ad ɣren taqbaylit, ilaq ad sɛeddin le brevet à l'école normale n Bouzaréah neɣ à l'université d'Alger, sɛan une prime de 20 francs. 20 francs. Yella daɣen le brevet d'arabe, mbeɛd asmi d-iḥḍer kecmen s icawiyen wala, Rnan le brevet des dialectes berbères. Mais sinon, le brevet amezwaru neɣ wis sin, c'est le brevet de langue kabyle. Donc, 1913, yessufeɣ-d le cours deuxième année. Cours deuxième année, ur tufiḍ acu yellan deg-s. Ḥala tazwart-nni s tefransist akked umawal yella ar taggara-is. Iḥekku-d yakk belli ddunit di tmurt n Leqbayel, seg ma yebdu, seg wamwan, tagrest, tafsut, anebdu, d acu n lecɣal i xeddmen lɣaci. Mbeɛd ad d-ilhi ɣer ṣṣenɛa ɣer Leqbayel, leswaq ɣer Leqbayel, zzwaǧ ɣer Leqbayel, timucuha ɣer Leqbayel, amek ssawalen warrac, amek tturaren warrac, yella kulci, c'est une véritable encyclopédie. Mais kulci yura s teqbaylit. Kulci, c'est une version romancée, axaṭer di le dialogue-nni gar ccix-nni yellan d afransis akked mmi-s-nni n tmurt, tikwal isedday-d isefra. Donc, amek ad neḥseb, Remḍan n At Reǧǧala yeqqar-ak ad s-nsemmi le premier prosateur, win i yuran la première prose s teqbaylit. Ilaq ad nerǧu arma d talemmast n lqern 20 akken ad d-yaweḍ Belɛid At Ɛli. Belɛid At Ɛli yekker-d, iɣra, yemma-s d tacixet n tefransist, iɛac lgirra n Lalman, idizerti mi ruḥen ar Tunes, irwel-d, mačči am Mɛemmri. Et donc, asmi s-nnan imrabeḍen iṛumyen aru-yaneɣ-d timucuha, yenna-yasen à ma façon, timucuha-nni n Leqbayel, iɛawed-asent tira. Iɛawed tamacahut n bu yedmimen, iɛawed i tfunast igujilen, et tout, yefka-yasen ismawen i yiwudam, il a donné des noms aux personnages, c'est une autre réécriture à sa façon. Yessaweḍ deg umur umi neqqar amexluḍ, nezmer ad tent-neḥseb d tikkelt-nni d tullisin timezwura, les premières nouvelles, llant comme Afenǧal n lqahwa neɣ Lexḍubegga, nezmer ad tent-neḥseb, même nezmer ad tent-nexdem, c'est des scènes de théâtre. Mais ayen i yelhan ugar ɣur-s, c'est Lwali n udrar. Di tama n teqbaylit, imrabeḍen iṛumyen ḥesben markan timucuha. Mais di tama n tefransist markan-as contes et autres nouvelles. Et deg wannect-agi, Paulette Galand-Pernet, deg useggas n 73, tenna-ak ma yella ur d-yeǧǧi ara wungal ɣer Leqbayel, c'est pour des raisons économiques. Bon, Belɛid At Ɛli teḥseb-itt d tullist taɣezfant, une longue nouvelle. Bon, tmuɣli-nneɣ, wid d-yewwḍen isdawanen par la suite, ama d Ameẓyan, neɣ Muḥend Akli Ṣalḥi, neɣ d nekk, c'est, il répond aux critères d'un roman. Voilà, mi tekkseḍ ixef amezwaru, ixef wis 10, isem-nnes sin, sebba tmacahut, sebba tmacahut. Tinna, ayen i yellan di tlemmast, taqsiṭ-nni n lwali n udrar d tamacahut, c'est un récit diégétique, mais ce qui nous intéresse, d ixfawen-nni amezwaru d uneggaru, imi ɣef tmeddurt-is i yebda, yewwi-d awal. Et ilaq ad nerǧu arma d iseggasen n 80 akken ad d-yili unulfu. Donc, tkemmel di tmucuha, tkemmel kan si la tradition-nni i yellan si zik. Ttawin timucuha, ttɛawaden-asent, uran-tent ama d imnuda iṛumyen, ama d imrabḍen iṛumyen, uɣalen ula d Leqbayel s yiman-nsen, ttarun timucuha-nni, i yecban Ṭawes Ɛemruc, i yecban wiyaḍ-nni. Et rnu-d même, ad nessiweḍ même ula d Mɛemmri s yiman-is, deg useggas n 80, yessufeɣ-d tamacahut n lemcahut, c'est des contes traduits. Mais ulac asnulfu armi mbeɛd asmi ad d-yaweḍ akken Iqbayliyen, ad yaweḍ ar ṣṣenf n tira n tmucuha, l'écriture du conte, la création du conte. Di tmedyazt kif kif, si tmedyazt n timawit n Yusef Uqasi, ad d-nɛeddi ar Ccix Muḥend Ulḥusin, bien sûr, en passant par Si Mḥend Umḥend, tagi c'est les poètes traditionnels, bla ma nettu wiyaḍ-nni, ur d-ǧǧin ara aṭas une grande production, et encore, ilaq ad t-id-nadiḍ, le cas le plus exemplaire, lǧiha-agi n Bgayet, d Lbacir Amellaḥ. Il a fallu Kamal, Buɛmara pour akken ad t-id-tessufɣeḍ si tatut. Mais, toujours est-il, ma nuɣal s amezruy, nesɛa une mention dans Ibn Khaldoun. Ibn Khaldoun iqqar-ak di l'histoire des Berbères, amezruy n Imaziɣen, iqqar-ak Imaziɣen ḥekkun-d aṭas n tmucuha, limer ad d-nelhi ad tent-naru, aṭas n tezmamin ara neččar. Ɣef tmedyazt, iqqar-ak ar Imaziɣen amedyaz d netta i izeggwiren i teqbilt-ines, i taddart-ines, ma ruḥen ar s amennuɣ. Donc, tesɛa une trace, donc il y avait une tradition. Nessaweḍ-itt-id, d tin i yellan Yusef Uqasi, d tin i yellan ar Si Mḥend U Mḥend. D'ailleurs, ad s-tɛeqleḍ, tuɣal-asen d lɛadda i lɣaci. Ttɛanaden akk ma ad xedmen asefru, ilaq ad t-xedmen ɣef talɣa-nni neɣ ɣef lqaleb-nni i d-yeǧǧa Si Mḥend U Mḥend, c'est-à-dire le neuvain, transformation du sizain. Yusef Uqasi, c'est le sizain. Quoique le neuvain mačči d Si Mḥend U Mḥend i d amezwaru i t-id-yesnulfan, mais d netta i t-iseddan aṭas. Et ad d-awḍen iseggasen n 70, l'ouverture sur le monde, ad d-banent taktiwin timaynutin avec le contact avec l'Occident. Tamezwarut, d amezgun yettwarun, tis snat d tisuqilin, les traductions. Acu ɣ-d-wwint tsuqilin? Wwint-d ambeddel n tikta, neɣ asnerni di tikta, le renouvellement des idées. Widak-nni i yellan ama dagi di Lezzayer neɣ di Fransa deg iseggasen n 70, amur ameqqran ɣran ar Mɛemmri, nnan-as akken ad d-nessufeɣ tamaziɣt akkin, ilaq ad nexdem tisuqilin i yimyura, i yimedyazen i yettwassnen aṭas di ddunit. Ladɣa ad nextir, ayɣer ur d-nextir ara les prix Nobel? Ad neddem Jean-Paul Sartre, quoique Jean-Paul Sartre yugi ad yawi le prix Nobel. Ad neddem les classiques français, Voltaire, ad neddem Molière, ad neddem, tiens, Pirandello, prix Nobel n Ṭṭelyan, ad neddem des écrivains comme chinois, Lu Xun, Nicolas Erdman, c'est un Russe, iceggeɛ-t Staline ar Gulag. Ad neddem des Polonais, Mrozek. D'ailleurs, uraren di théâtre régional, Muḥya. Donc, Muḥya s'est consacré à la traduction. Nezmer s tmaziɣt ad d-nini ayen nnan wiyaḍ-nni s tutlayt-nneɣ. Nezmer ad sen-d-nexdem tasuqilt. Ayen akken i d-nnan, mačči kan nezmer ad t-id-nini akken t-id-nnan nitni, nezmer ad t-id-nerr i tilawt-nneɣ. Ma ad d-ddmeḍ Lajjar neɣ Tacbaylit n Muḥend U Yeḥya, ur tettamneḍ ara belli di la Sicile i telliḍ. Ddmeḍ Jeddi Ibrahim, ad as-tiniḍ abeɛḍ ifellaḥen akka kan, les petits potentats-agi du village, acu, s-tiniḍ akka i ddren. Donc, c'est ce qu'on a appelé l'adaptation. C'est-à-dire, c'est pas seulement une traduction, c'est une adaptation. Mais, acu i d-ibanen daɣen d amaynut, après le théâtre, ça va être le roman. Le roman, ungal, donc, syndicat, ungal, c'est au fait la signification du terme muxallaf. Ungal, ça peut signifier noir, mais ça signifie aussi symbole. Mačči ḥala di tergit n teqbaylit, ma yeslaqab Mɛemmer Ḥsen, acu as-ihedder i Yusef Uqasi, as-yenna Dda Yusef ay ungal. Ça signifie symbole, amek i t-id-yewwi Mɛemmri, ça reste un point d'interrogation. Toujours est-il, c'est le cas d'isem-agi, i d-iseddan deg wawal. Et ungal amezwaru, d win, du moins, akken yettwaḥsab ar Mɛemmri, d Racid Ɛellic, Asfel. Wis sin, d Sayd Saɛdi, Askuti. Et yenna-t-id clairement, ɣas akken di Racid Ɛellic, yenna-k ma nezmer ad s-nsemmi ullis, un récit. Mais di tezwart n Sayd Saɛdi, di Askuti, iqqar-ak ungal amezwaru d win yura Racid Ɛellic. Donc, aql-aɣ nekcem dans un nouveau genre. Teqqim-d tura tullist, temgarad ɣef tmacahut, la nouvelle, neɣ umi qqaren s teglizit short story, i d-rran s taɛrabt lqiṣṣa lqaṣira. Donc, d tamacahut, maca acu i temxalaf ɣef tmucuha nniḍen? Timucuha nniḍen, il renvoie aṭas au merveilleux, un monde réel neɣ irréel. Anda llan iwaẓriwen, tteryulat, zemren ad kecmen lejnun, donc, tandis que di tullist, ullis-ines, dans le récit, d iwudam i yeddren tameddurt ddren akk medden. C'est-à-dire la vie réelle, la vie quotidienne. Ulac iɛessasen, ulac lmalayek, ulac ccwaṭen, ulac. Donc, c'est la vie de tous les jours. Et deg wannect-agi amezwaru, d Bilek ara yarun tullist tamezwarut, tili ad s-nsemmi tullist neɣ ullis, donc tisuraf. Et par la suite, il y aura beaucoup de recueils. C'est la tullist ay yessinen tikli, ay yessinen, ma tebɣam, un développement, taneflit meqqren ɣef wungal. Et d'ailleurs, si tinat, ma neddem-d si Meẓyan U Muḥ, Targit umedyaz, aseggas n 89, ar tura, azal n 40 ar 50 les recueils, plus que ça, le nombre de nouvelles est vraiment, ayɣer, ça concerne la réalité de tous les jours, la réalité sociale. Akken daɣen i tedda aṭas di tefransist di lqern wis 19, win i yettwassnen akk yis aṭas d Guy de Maupassant. Mais mačči ḥala netta, tullist tedda aṭas di ddunit, akken tedda di trusit ar Tchekhov, akken tiweḍ ar tjapunit, ar thendit, voilà. Donc, imi d tamecṭuḥt, zik tetteffeɣ-d deg ijernanen, donc ilaq ciṭṭaḥ kan ad d-aru. Mačči am wungal. Tis tlata, tis rebɛa, mbeɛd tinat, amezgun, le théâtre. Tis rebɛa, d tamedyazt yuran i yemxallafen ɣef tmedyazt-nni n zik. Anda ur neqqim ara di lqaleb-nni n Yusef Uqasi, Si Muḥend U Mḥend. Aṭas i tt-yuran, aṭas i tt-yennan, imi yella ttawil nniḍen, c'est le disque, aḍebsi, zik c'est le 78, le 44, mbeɛd le 45. 45 tours et le 33 tours. Mbeɛd tura niweḍ-d, aql-aɣ ar le CD wala, niweḍ-d ar la vidéo, anda tinna s-nsemmi tasekla s ttawil les médias, la littérature médiatisée. C'est-à-dire, c'est de l'oralité, maca teqqim-d. Mačči am tinna n Si Mḥend U Mḥend, limer mačči d Bulifa ad yemmet, amur ameqqran ad iruḥ s-yes, ur d-yettaweḍ ara. Tagi tella, tzemreḍ ad s-taruḍ et tout. Donc, tennulfa-d tmedyazt tamaynut, temxallaf deg lqaleb, temxallaf deg isental. Ur teqqim ara kan di ddeɛwat n lawliya, di lecyax, ur teqqim ara kan di dinat. Ur d-tennul aṭas n temsal n ddunit, n umaḍal. Ma neddem ya tura, taɣect n Sliman Ɛazem, Sliman Ɛazem i d-yettmeslayen ɣef lgirra tamaḍlant tis snat, la Deuxième Guerre mondiale, les conséquences-ines ɣef la bombe atomique, l'émergence de la Russie, zik d Rrus d Marikan, tura yennulfa-d Ccinwa, et ainsi de suite. Donc, ça a touché des thématiques ur yellin ara dans la poésie traditionnelle n tmedyazt-nni n zik. Il y a eu un renouveau, il y a eu un renouvellement. Donc, nkemmel la tradition, nkemmel, mais il y a eu une ouverture sur le monde. Ma twaliḍ yiwen ad ak-d-yettmeslay ɣef tdamsa i ɣ-isduklen akk, l'économie planétaire neɣ l'économie mondialisée, ar zik ma ak-d-yettmeslay yiwen gar ttar gar snat twaculin i yennuɣen ɣef tara-s di taddart, c'est deux mondes différents. Donc, il y a eu ce renouvellement. Voilà, Ensemble. Nebɣa ad nekcem di tallit n tura, nekcem deg-s, ma tebɣam, par effraction, c'est-à-dire d tawwurt i nerẓa. Ayɣer? Mačči d lakul i ɣ-issawḍen ad nissin tasekla-agi bessif i tt-id-nḥettem. Ayɣer? Ma neddem-d tamuɣli n Mikhaïl Bakhtin, akken amdan ad issiweḍ ad yaru, laqent-as tlata ilugan bessif fell-as ad ten-iqader. Tamezwarut d tutlayt. Ilaq ad tissineḍ tutlayt. Ur tessineḍ ara ad taruḍ tutlayt, ur tezmireḍ ara ad taruḍ yid-s. Aya, anwa d yiwen i izemren ad d-ixdem une pièce de théâtre en chinois? Ur tezmirem ara, parce que c'est magie. Donc, tamezwarut, la maîtrise de la langue, ad tissineḍ tutlayt. C'est la première loi n Bakhtin. Nekkni tutlayt, ḥala ayen i d-nḥeffeḍ, i d-nelmed dans le milieu familial. Almi n 95 i tekcem l'école. Donc c'est tout à fait récent. Tis snat, ilaq ad tissineḍ d acu d tasekla. Ur izmir ara yiwen ad ixdem asefru, ur issin ara d acu d usefru. Ur izmir ara yiwen ad yaru ungal, ma ur issin ara acu d wungal. Donc, deuxième loi de Bakhtin, à condition. La troisième, qui est la plus importante, fait de, netta yeqqar, c'est la motivation sociale. Voilà. C'est dans le courant, ma tebɣam, marxiste, la société, timetti, elle prime. Llan wid yeqqaren c'est l'individu. Pour les marxistes, c'est une approche bourgeoise. C'est tamuɣli, certes, amdan yezmer ad ixemmem, mais ur yezmir ara ad ixemmem berra n tmetti-ines. Est-ce que yiwen tura yezmer, aql-aɣ di lqern wis 21, yezmer ad ixemmem amzun akkenni illa netta d Masinisa? Non, on ne peut pas se détacher de sa société. Akken nebɣu nili, ur nelli ara d iberraniyen ɣef yimdanen nniḍen. Et ayen akk i yellan deg yimdanen, yenna-t-id yiwen d afelsafi ṛuman, rien de ce qui est humain n'est étranger. Ayen akk i iḥuzan medden, iḥuza-yi ula d nekk. Ma yella yiwen yettru, mačči d netta d amezwaru yettru. Ma yella yiwen yettru dagi deg Uweqqas tečča-t la plage, mačči d netta d amezwaru, et ce sera pas le dernier. Ma yella yiwen yeswa aman, mačči d netta. Donc, on est toujours lié à une société. Et deg wannect-agi, quand il dit la motivation sociale, c'est aussi la motivation idéologique. Acu n tasnakta, l'idéologie i yellan deffir umdan ma yettaru. D lekdeb, deg wannect-agi daɣen yella umgared. Ɣur-i, il n'y a pas de l'art pour l'art. La théorie de l'art pour l'art, on est toujours motivé. Ma txedmeḍ lḥaǧa, tebɣiḍ neɣ ur tebɣiḍ ara, tu es conscient neɣ inconscient, mais en tous les cas, il y a toujours une part de réflexion. Donc, il y a toujours une motivation. Deffir wayen ad tettaruḍ, ay amdan. Ur s-teqqareḍ ara ad aruɣ nekkini Taḥya Perzidan n Ferḥat, neɣ ur s-teqqareḍ ara ad aruɣ taɣect akka am mi ara tuɣaleḍ d aqerru, ma yella ur tesɛiḍ ara une motivation dans la société. Et deg wannect-agi, bon, nekk, lḥaǧa politique, lḥeqq, s'il y avait pas de motivation, d lekdeb, lmuḥal ad taruḍ. Axaṭer, ma yella taruḍ, iwumi? À quoi bon? Et ad naf belli wid yuran deg iseggasen n 70, wid yuran deg iseggasen n 80, ɣas wwin-d tikta d timaynutin, maca glan s yiwet n takti d amennuɣ ɣef tmaziɣt. Bon, tella tlelli n umdan, tilelli n tmeṭṭut, n'en parlons pas ɣef isental-nni, les thèmes traditionnels, am tayri, neɣ tout ce que vous voulez, mais il y a eu un renouvellement, mais il y a aussi cette revendication. Dans les poèmes, le poème le plus banal, là, je vois, Mohamed Ouiahia, par exemple, Ay arrac-nneɣ, i yecna Yidir, neɣ ad d-temmḍeḍ, dayma ad tafeḍ, il y a une forme de revendication, une forme de contestation. Et c'est ce qui fait daɣen une marque, d ayen i tt-id-yesbanen belli d tasekla tamaynut. Elle s'inscrit avec son temps. Ur kan tura ad d-ddmeḍ, tiens, ad d-neddem yiwen n usefru n Muḥya i yecna, bon, c'est une adaptation. Ɛli Belbel, Berwagiya, bah, est-ce que Massinissa peut s'intéresser à Berwagiya ? Peut-être iɛedda dinna avec sa cavalerie, mais ça l'intéresse pas. Ur ẓriɣ même pas belli yella lḥebs. Et puis Berwagiya, ce n'est qu'une adaptation. Mais texdem s tefransist, c'est sur la prison de Rey. Donc, netta yerra-t-id, il l'a contextualisé, yerra-t-id amzun akken di Lezzayer. Et deg wannect-agi, le fait telhiḍ-d akked temsal n umdan n tura, i tezmer ad teddu tsekla-nni-inek. Niweḍ-d ar s aḥric nniḍen. Tura, c'est la consécration. La consécration, lɣaci ilaq ad steɛṛfen yes-s. Ur nessaweḍ ara ad nesɛu un prix Nobel. Ur nessaweḍ ara ad nesɛu même pas un Goncourt, le prix n Fransa, neɣ abaɛḍ n warrazen s wayes steɛṛfen. Ayɣer? Axaṭer kra n wid yuran s tmaziɣt, ayen akk uran yeqqim kan s tmaziɣt, d axeṭṭay wayen umi xedmen tasuqilt, ama ar taɛrabt neɣ ar tefransist neɣ ar teglizit. Llan wid ixtaren abrid nniḍen, uran s tefransist, i yecban Mɛemmri, i yecban Firawun, i yecban, mačči d yiwen neɣ sin, ar tura llan aṭas i yettarun s tefransist. Llan wigad yuran s taɛrabt. Llan wigad yuran s taɛrabt, llan wid ar ass-a, gar Leqbayel, wigad i yettarun ar ass-a s taɛrabt. Llan wid yuran s teglizit. Mazal ar tura nesɛa un auteur, Cetwan, s teglizit i yura. Alors que Bouamran, dans les années 60, déjà yessufeɣ-d s teglizit. Llan wid yettarun s tespenyult. Llan wid yuran en italien et en néerlandais. Tespenyult, je pense à Nasser Wabou. Donc, mais wid-nni yettarun s tmaziɣt d axeṭṭay, ad tafeḍ tettwaxdem-as tsuqilt. Mi d-nniɣ d axeṭṭay, même wid yettwassnen aṭas, yecban Ɛmer Mezdad, ḥala yiwen uḍris-ines i yuɣalen ar tefransist, d tagerfa i ɣ-tt-igan. D-iddan deg wammud n tullisin, recueil de nouvelles, tinna Tuɣalin. Sinon, ur neffiɣ ara si tmeslayt-nni-nneɣ, teqqim kan, c'est une littérature locale. War netta, tasuqilt ar tutlayin nniḍen, d tinna ad ak-yefken udem. Tutlayt tislandit tettwassen, steɛṛfen yes-s medden, imi sɛan yiwen umyaru deg iseggasen n 50, yessufeɣ-d yiwen n wungal. Xedmen-as tasuqilt ar acḥal n tutlayin. Ma nmuqel deg wannect-nni, ad naf Firawun, plus d'une vingtaine de langues. Le Fils du pauvre, umi xedmen tasuqilt ar tlalmanit, ar teglizit. Atan ya, amaynak, une autre version s teglizit. En anglais américain. Mais le roman, la nouvelle en kabyle, c'est pas traduit, c'est resté donc, ben, voyons, à usage local, à usage domestique. Donc, c'est la perspective, ma nebɣa ad neffeɣ, ad nettwassen, ilaq ad nɛeddi, akken i d-nexdem tasuqilt i tsekla tamaḍlant, à la littérature universelle, i ilaq ad nessiweḍ ula d nekkni s tutlayin nniḍen, iḥettem fell-aneɣ ad ɣ-issinen medden, ad nissin acu nettaru. Donc, c'est notre devoir. Mačči d wiyaḍ, ma ad nraǧu, de toute façon. Llant 6000 n tutlayin. Si yal agemmaḍ n 2050, ad negrent 3000 deg-sent. Ayɣer? Xaṭer ur sɛant ara tilivizyu, ur sɛant ara ṭamba, l'imprimerie, ur sɛant ara tasekla yuran, ur sɛant ara ṛṛadyu. Amur ameqqran n tutlayin akken ttgad yellan di tmura n Lqaṭibi, tmura iberkanen, l'Afrique noire, i yellan di l'Amazonie. Donc, nekkni nezmer ad ɣ-tḥaz, xas akken, yeɛni, ma neddem-d taqbaylit, tezmer ad temneɛ, maca llant tantaliwin n tmaziɣt i izemren ad negrent. Ad negrent, lmeɛna-is, seg wass ar azekka, ulac wa ad tt-yessiwlen. Llant tigad inegren. Ma neddem-d kan deg useggas n 70, ad naf Mɛemmri yewwi-aneɣ-d yiwen usefru, tenna-t-id temɣart taneggarut i yessawalen tamaziɣt di Tamentilt. Tamentilt d yiwen n webda n Oasis ddaw Adrar. Temmut temɣart-nni, tenger tmaziɣt. Asefru-nni, c'est le dernier di lqum. Donc, ur nebɣi ara annect-nni. Acu n ttawil i ilaq ad t-nexdem? Acu ara nemlal d tira, neɣ c'est l'oralité médiatique. Tura, puisque le CD, la télévision et tout, d ttawilat i izemren ad aɣ-ɛawnen. Tayeḍni i izemren ad tesseddu tasekla-agi d aseɣray-ines. Neɣra yakk di l'école Le Fils du pauvre, ula kan ur t-neɣra ara en lecture suivie dirigée, ur nettissin ara d anwa-t Firawun. Armi d asmi neɣra Le Fils du pauvre, La Terre et le sang, s tefransist, i nruḥ, nenna-as, yeɛni, ɣer tmurt n Leqbayel, ur neẓri ara, ur neẓri ara tira, neɣra. Sinon, ur ten-nettissin ara. Ad d-nini kan, ad neqqar Asḥab Qurayc, Abi Hurayra, d wiyaḍ. Dagi. Mais, nekkni, nekcem tmaziɣt ɣer l'école. C'est une littérature qui est encore jeune, mazal-as ad teddu ɣer zdat. Et d acu i s-ilaqen d ttawil, d aseɣri-ines, c'est le meilleur moyen de sa diffusion, c'est que d arraw-is ara tt-irefden. Ad ddmeḍ, xedmen des sondages, deg wass n 64, ar ixeddamen n Fransa, ar ixeddamen n luzinat. Ulac win ara tafeḍ deg-sen, ula ɣer Victor Hugo. Alors là, toutes les classes. Bdu-d, c'est les lycéens, ixeddamen n chantier et tout. Ayɣer? Parce que qqaren tafransist. La moindre des choses, Les Misérables. Si ttɛicen dans la misère, c'est la même wala acu n Les Misérables. Tafeḍ, c'est l'auteur le plus connu. Ad s-tiniḍ i yiwen, je ne sais pas, Émile Zola, Germinal, ulac un mineur ur t-ɣrin ara. Donc, ayɣer? Ça les concerne. Neɣli-d daɣen dans une ère, bon, qqaren-aneɣ c'est l'ère arabe, arabo-musulmane, je n'ai pas le terme. Anda l'écriture, la littérature n'ont pas beaucoup d'importance. Ma tmuqlem acḥal les prix Nobel i yellan di ddunit n tsekla, ad naf timura i imuqan taɛrabt, ḥala yiwen i yellan. Prix Nobel de littérature, c'est Naguib Mahfouz. Naguib Mahfouz, c'est la poésie, tamedyazt, la nouvelle, le roman, le théâtre. Naguib Mahfouz, c'est plus de 50 livres. Et puis, Naguib Mahfouz, c'est la remise en cause de l'ordre. Par exemple, les premiers qui signent, c'est les Frères musulmans. Mais, celui qui a apporté vraiment di tsekla n Waɛraben, i wigad iḥemmlen ladab lɛarabi, c'est un renouveau. C'est amezwaru, llan aṭas, am d Ilya Abu Maḍi, neɣ Manfaluṭi, wala di le 20e siècle, mais netta c'est le renouveau. Mbeɛd, Il n'y a plus rien. Wiyaḍ ur d-banen ara, ils sont pas reconnus. Muqlet kan acḥal les prix Nobel i tesɛa Fransa en littérature, neɣ acḥal i tesɛa Legliz, neɣ acḥal i tesɛa Rrus. Prix Nobel, c'est la plus grande distinction. Oui, littérature, c'est à peu près l'équivalent de 300 000 à 400 000 dollars. C'est symbolique, mais c'est pas rien. C'est une reconnaissance. Donc, nekkni, en matière de consécration, nesteɛṛef, ur nessaweḍ ara, armi d taggara-agi i ssawḍen qeblen ad tt-seddun, ad qeblen ad tili, par exemple, di le concours le prix Mohamed Dib, neɣ le concours Assia Djebar, ad tili tsekla tamaziɣt. Même winna i yexdem président le prix Maɛaci-nni, ceggeɛ akken kan tamaziɣt, il est déclassé. Ils n'ont même pas de comité de lecture. Donc, c'est à nous de lui donner cette valeur. S wacu? S leqraya, c'est la diffusion par l'écrit dans les manuels scolaires, mais c'est aussi par la critique dans la presse. Acḥal d ungal i d-yeffɣen, ad s-tiniḍ, atan Ɛmer Mezdad yessufeɣ-d son cinquième roman, yella bon, ça fait yura xemsa n romans. Ah oui. Yeẓra le dernier livre i d-texdem Samira ɣef la cuisine. D'ailleurs, yeẓra. Et Ɛmer Mezdad yura-d ungal. La préoccupation-ines d učči n uɛebbuḍ, mačči d učči ɣer talaɣ-ines. Donc, amek ara tessiwḍeḍ ɣer annect-agi, encore une fois, c'est à l'institution scolaire et aux institutions parascolaires. C'est la bibliothèque municipale, c'est des cercles de lecture et ainsi de suite. Et annect-agi ilaq ad t-id-neslufu. Ayɣer? Ur tettṛaǧuḍ ara wiyaḍ-nni ad ak-d-fken ttawil. Slufu ttawil iman-ik. C'est comme en politique. Wigad i yettekkan deg ikabaren isertanen ssnen akin alugan-akini. Est-ce qu'on va faire la politique de nos moyens? On n'a pas de moyens. Mais est-ce qu'on va faire des moyens pour notre politique? Ixuṣṣ-iyi ttawil, ilaq ad yi-d-teslufu. Voilà. C'est donner des moyens pour sa politique. La politique, mačči au sens n tsertit-agi, la tawḍa leḥkem. Ayɣer, di tegrigit, ansi d-yekka wawal-agi, politis, ça veut dire cité. C'est la gestion de la cité. D'accord? Donc, amek ad d-nesnulfu ttawilat? D amedya d waki tesɛam kenwi dagi, encore une fois, di twilayt n Tizi Uzzu, i merra d yiwet n tɣiwant kan i yesɛan un cercle littéraire, neɣ un café littéraire, kenwi atan di tɣiwant dagi tesɛam. Et il faut créer des moyens pour sa politique. Ad fakeɣ s wawal-nni, tessnem akk Sliman Ben Ɛisa, Bureɣaraq. Mi akken as-d-iḥekku ɣef Kahina. Qqar-d jeddi Masinisa, et tout, dɣa yenna-as win, yenna-as, la, la, ça, ma nddirx politique. Yenna-as, cuf, اليوم إلا ما نديرش politique, يديروا politique. Donc, xerxen-tt, xerxen-tt. Voilà. Donc, c'est juste, ma tebɣam, une synthèse sur amek i d-tban tsekla tamaziɣt. Tzemrem ad tafem annect-agi di internet, le texte yella, ssufɣeɣ-t-id si internet, donc uriɣ-t en 2003. C'est une condition de production d'une littérature berbère écrite. Berbère, je spécifie kabyle. Nezmer ad nehder ɣef wiyaḍ-nni. Il faut savoir que di tcelḥit, di tamaziɣt, di trifit, llan akk leṣnaf-agi. D le théâtre, c'est le roman neɣ la nouvelle. Di tcawit, nesɛa la nouvelle, la poésie, mais ur nesɛi ara ungal. Donc, ungal, c'est spécifique presque i teqbaylit, tacelḥit, tarifit, tamaziɣt. Wiyaḍ-nni, il y a eu un développement d'une poésie, neɣ du théâtre. Sur les 14 dialectes, taqbaylit, c'est elle qui arrive en tête avec ce qu'on peut appeler la néolittérature, neɣ tasekla tamaynut, lmeɛna-s d tasekla yettwarun, d tasekla yellan leṣnaf d imaynuten. Et c'est une production qui est continue, ur teḥbis ara. Ce n'est pas akka kan, c'est un effet, mazal lɣaci, bon. Alors, tin i yewwin amur ameqqran d tamedyazt. A win d-yekkren, ad k-yini, atan ad aruɣ asefru, yerca-d ɣer waṭas, yella wayen yelhan, yella wayen ixuṣṣen, ur d-neqqar akk yella. Donc, fih wacu bɣiɣ ad d-iniɣ, tin rnan ar ɣer-s, nesɛa rebɛa les départements n tmaziɣt, deg-sen tella toujours l'option littérature berbère, donc tesɛa amkan-is. Et dans les universités étrangères, que ce soit di Fransa, l'INALCO neɣ acu, sɣarayen-tt. En matière de traduction vers les langues étrangères, et c'est très, très rare. Ad naf les littératures berbères traduites par tefransist. Par exemple, nesɛa une seule traduction, Si Mḥend U Mḥend, en néerlandais, en hollandais. Bon, alors qu'en français, on en a plusieurs. Voilà à peu près, donc, aussi, donc c'est ce qui limite sa diffusion artistique. Yugar akken yettwassen Firawun, yettwassen Mɛemmri s wayen yuran s tefransist, walakin yettwassen Mezdad, ɣas akken xemsa wungalen, amud n tullisin, amud n yisefra. Et au niveau du roman, il y a un élément qu'il faudra signaler, c'est la diversité. On a maintenant une littérature féminine. Mačči ḥala irgazen i yettarun, ula d tilawin llant d wannect-nni. Bon, la plus célèbre, Linda Kudac, donc, qui est différent de la description du monde féminin. Il y a une autre diversité i d-ibanen, c'est que mačči ḥala widak-nni i yellan d isdawanen, c'est des universitaires i yettarun, yesɛan une culture, une tradition. Llan wigad ur yesɛin ara le BEM, ssawḍen uran ungalen, ssawḍen uran tullisin. Donc, llan wigad même à peine l'école primaire, le kan Meẓyan U Muḥ, donc pour les nouvelles, dans la poésie. Et annect-agi, à partir du moment segmi tella umgarad-agi, il y a cette diversité, il y a toujours iferdisen imaynuten, des éléments nouveaux i d-yettbanen, ur nebni ara fell-asen, nettwali-ten kan di tsekliwin nniḍen. Ati, akken qqaren tura, d agzul kan i d-newwi, aṭas n lqan, aṭas n lhedra, nehḍer cwiya. Tanemmirt-ik, effectivement, tu as parlé pendant 45 minutes. Et je crois que les gens, ils se sont beaucoup concentrés pour t'entendre. Nous sommes pauvres dans ce centre culturel, nous n'avons pas un système de sonorisation qui permette à tout le monde d'entendre au fond de la salle là-bas. Donc la parole est à vous. Vous m'avez rappelé tout à l'heure quand vous avez dit que Mammeri a écouté la dernière berbère de Tamentit. Amizaoui, il a écrit le dernier juif de Tamentit. Il n'a pas écrit la dernière berbère de Tamentit. Yessen ṣṣalḥa-ines. Il sait de quel côté la tartine est beurrée. Comment ça va ?